Hacı Ayşan'a Elif kile çave sire veledi di derdi ki benume bi Ayşan'ı. Sungu beri bedeli Ayşan'a Ali. Xelkino bila berpa çayı kembaga belezgiri lolo xelkino. Şebetçima bari bari Lolo sılosul kuro Ersunge Ayşala Ali Zeraka beyana ashab elit Kirasın ki dale bebru ve bele sel berbeşu bale Ayşe ve Ali cerep beşir vay kerkinam. Keçi dileri gazil berbercu bala xwelekem. Keçi dileki haylezu vel xwelekem. Azalına şitane bunde bezak ve tırsam tırsa Ayşana Ali. Aşitane bunde medi bir divi geçane fara bistane Ayşana Ali kupane bunde medi Muhammed Hocera bikir aşaretna. Dem baş temaşevanên hêja ez Bihar Emîn Derwîş xelekeke nû ji programê Eyaz li gel we me. Belê temaşevanên hêja vê xeleka îro em ê vegerin destpêka şoreşa Sûriyê 2011 ji destpêka şoreşê ta niha yanî ji bilî em eger em çavê xwe bigirin ser va tiştê ku serê Sûriyê hat ji vê xirabûnê em Mê tekez bikin îro li ser girtiyan, girtiyên çi siyasî bin, çi çalakvan bin, çi rojnamevan bin, em ê behsa girtiya bikin bi taybetî jî em ê behsa girtiyên Kurd bikin. Baş di vê xelekê de mêvanê me Doktor Kawa Ezîzî nûnerê Partiya Azadî li Herêma Kurdistanê, Şepal Îbrahîm jî ser Skypê wê li gel me bê nûnerê Rêxistina Soz. Lewend Hisên, Serokê Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriye ew jî wê li gel me bê. Gulîstan yan Werde Silêman ew jî jineke çalakvan bû lê hatibû girtin ji aliyê rejîma Sûriyê ew jî wê li gel me bê. Destpêkê de temaşevan hêja em dixwazin yanî raportekê Human Rights Watch amade kiribû li ser girtiyên girtiyan bi tevahî li Sûriyê. Em ê destpêkê de bi hev re li vê raportê temaşe bikin û em ê vegerin. خلال التحقيق كان الضرب بالكهرباء صعق بالكهرباء كان يضربونا بالهروات بالكبل بالسجن المركزي السجن المركزي مدني بس هاي كانت اسم الكتلة 1080 للمعتقلين السياسيين كان ياخذونا من المهجع هذا او هذا طبعا ياخذونا على فسحة التعذيب. والشبح هو عبارة عن ايدين مرفوعة ومعلق بين السماء والأرض وأكيد هذا شيء مؤلم ومذل للإنسان بس هني ما بيعرفوا أي كرامة للإنسان وكانوا يضربونا ويقولوا لنا بدكم حرية بدكم ديمقراطية هاي حرية وهي ديمقراطية الدولاب هو عبارة عن آلة شو اسمه إطار سيارة بيضرب وبتقتل. قلب الدولاب ويفتلوا الدولاب ويضربونا وين ما اجت الضربة ما في مشكلة. بحطوها الحديدة هي بين الاجرين لتكمش تمسك كيس الصفن، بصير الواحد يصيح اصوات ما طبيعية، بصير اللي يحكي اللي بدهم اياه غصب عنه ما انه بكيفه. كل مثلا ياخذوني على التحقيق 3 مرات. أول مرة أخذوني صاروا يسألوني شو اسم أبوك نفس الأسئلة، أنا كنت حاط عصابة عيني. بالمرة الثانية وقت جابوني على التحقيق مرة ثانية صاروا يسألوني وكهربوني، غميت حوالي شي 5 دقايق. ثالث مرة وقت أخذوني على التحقيق مرة ثالثة. Belê temaşevan hêja wek ku we dît çend wêneyên ji vê raporta ku Human Rights Watch amade kiribû me dît yanî bi rastî haletine ne tebîî ji îşkenciyê bi xelkê dikirin. Doktor Kawa ez destpêkê de em werin li gel te. Yanî nerîna te ser girtiya çawa ye ev çawa tên îşkence kirin ez dixwe win yanî win nas dikin bê û çend ha girtî hene ê Kurd bi taybetî li çîn derê ne û ji ber çi hatine girtin çawa? Roj baş bo hemû temaşevanê Ark. Eger qeza te li ser girtiyên li destê rejîma Be'es de yan jî li ba grûpên çekdar yan jî li ba PYD'ê. Belê. Bi rastî sê cîhet hene ku xelkê digirin. Şêweyekî tevayî mamoste doktor ez dixwazim bigêm nas bikim yanî bidin xuyakirin ji xelkê re eger ev kesên siyasî ê ku dibêjin em nûnertiya we dikin li pey va meseleta diçin nas dikin wesîqe li gel wa hene. Bi rastî eger em bên ser girtiyên siyasî li Sûriye de îro li gor hemû mu'teyat yan jî belge yan wesaiqê gog hene teqrîben zêdetirî 400,000 însan hatiye girtin hemû jî çalakvanên siyasî ne ji wana ji hemû bajarên Sûrî ne Kurd in, Ereb in, Mesîhî ne, Durzî ne, hinek Elewî ne. Yanî teqrîben 200, 220,000 însan jî ji van kesan anha mesîrê wan ne diyar e. Kes nizane li ku ye. Ji ber vê yekê jî Cinêf yek û Cinêf du û va Cinêf sê jî gelek terkîz dikin dibê ku ew hepsiyana em bizanin li ku ne, çi dikin, sax in, mirî ne û bên berdan. Yanî ew kesanê ku ji bo siyasetê hatibin girtin bêne berdan. Belê mamosta em doktor em bibûre vegerin destpêka şoreşê we gunha destpêka xelekê de me da xuya kirin yanî di 2011 de Kurd em karin dikarin dibêjin Kurd bûn di alî alîk tekez kir got yanî piştgêriyek siyasî çi derve jî bê ji xwe re bigirê alîk dî jî li ser erdê ma dixwe yanî erdê bi xwe ve girêd da baş Planê we hingî çi bûn? Ji ber çi we planê xwe cêbecê nekir? Yanî xelet ji ku derê ye doktor? Yanî praktîka wan xelet e yan tiyora siyasî ya vî aliyê dî xelet e? Ez dixwazim tu cuda bikî. Li ser me Kurda wek Meclis Wetenî dibêjî yan li ser şoreşa Sûrî bi giştî? Na na her du aliyê Kurdî. Her du aliyê Kurdî. Belê. Yanî qeza te Encumena Niştimanîya Kurdî û Encumena Niştimanîya Kurdî û PYD. Belê. Ême Rojavayê Kurdistan Belê. Ehzabên tradîsyon ê klasîk ê kevnar yan jî ê esîl em bêjin resen. Belê. Ji 57 û hetanî niha em li nav welatê xwe, li nav xelkê xwe, li ser erda xwe, li gor qeweta xwe em tekoşîn dikin. Em dibêjin em Kurd in, mafê me di vî welatî de heye, em bêmaf in, em muwatinê dereca di dua siya û çaran e. Welatê me te'rîb bûye, xelkê me nasnameyê wan ji wan hatine stendin, navê gund û bajarê me tê guhertin, xelkê me tên girtin, tên tezîbkirin ji bo ehdafê xwe yê siyasî. Me îtîham dikin bi irhabê û bi înfîsalê û bi perçebûnê. Em dibêjin em ne keserî wan in, em demokratiyetê dixwazin, em wekheviyê dixwazin. Em dibêjin di vî welatî de kurd û ereb hene divê ku yeksaniyek di nav van her du miletan li Sûrî hebe. Li ser vî esasî ême partiyê me yê siyasî, Bernamicê me, stratejiyeta me, ême em şerekî aştiyane dikin. Yanî welatê me Kurdistana Sûriye zirav û dirêj e, tu emqekî xwe yê stratejî tune ye ku karibe şerekî çekdar li dijî hikûmatê Sûrî bike. Ême daîmen me tekoşîna siyasî, demokratî, aştiyane Ka encamê tekoşîna we ma doktor? Yanî we çi kiriye? Encamê tekoşîna me yek jê Her kurdekî Sûriyê got were pê rûne, te dibîne ku şoreşekî seqafî derbas kiriye. Tu dibîne ku kesekî di malekê de sê çar hizb hene, ew sê çar kes karin bi hev re bijîn. Yanî qibûl el axer karê ew ê dî ku ji xwe muxtelef, ji xwe cuda, fikra wî siyasî jê muxtelef kar pê re jiyan bike bi şêweyek aştiyane û wî qebûl wek wek însan yanî raya xwe li ser kesekî ferd neke. Ev tiştaya Ji bo miletan 20 sal û 30 sal û 40 sal lazim e. Ême Rojavayê Kurdistan ev merhele me derbas kiriye. Ana wextê ku em bi dektorê Kurdistana Iraqê rûdinên ewanê ku Qamişlo, Efrîn û Kobanî dîtin û Kurd dîtin ji berî 30 salî 40 salî û hetanî derberî 20 salan jî ewan digot wê çaxê em mênêkarî Kurdê Sûriye bûn. Êwan we digot wê çaxê we beşekî mezin ji şoreşa kulturî we derbas kiriye. Şoreşa seqafî ye yanî. Alemê we giş xwendevan in, giş siyasetmedar in. Deh 15 hizb hene hevdu qebûl dikin rojekê şerekî yek bi keskî kir nekiriye, keskî darek li keskî nedaye, keskî serê kesek xwî nekiriye. Doktor yanî ew bi munaqeşe, bi hewar û diyalogekî em em ev medresa me ye. Medresa efwan. Ji xeyrî vêna Ev 60 sal e me xelkê xwe terbiye kirî ku Kurdistan çar perçe ye. Belê. Miletê Kurd çar perçe ye. Birayê me li Tirkiyê hene, li Îranê hene, li Iraqê hene. Em qediya wan jî zan û qediya xwe jî zan. Ê me însanekî hazir e, amade ye bi aqil. Ew me hazir kiriye û em ji ber vê na fedî nakin û ez qutabiyê vê şor vê vê Baş doktor we hazir kiriye bi aqil baş e lê bes yanî ev hazirbûna we jî niha li Rojava didê xuyakirin ku valahîk heye ji aliyê ji vî aliyê encûmenê ez dibêjim valahîk heye ev valahiya ji nebûna we em dibêjim li wê derê kî berpirsyar e lê? Heger tu hebûna me bi çekdarî Ne bi çekdarî doktor belê. Em ne çekdar in. Belê. Manayê bi wê mentiqê em tune lê ême mûlo nakin. Ême em dibêjin em hene weke însan, weke xelk, weke bîr û ra. Em hene ew tiştê ku îro ser me ferd bûye ji ji alî birayê me yê PYD ve em wî zilm û zora wan qebûl nakin. Ew tiştê ku ji nişkav hatin û ew tehalûfatê ku ketine bi nîzamê re. Em dibînin ku tehdeyekî mezin li Kurda kirin. Rast e îro hene qewet in li ser erdê ne. Ew dibêjin 50 hezarê me hebe, bera 50 tune be jî bera 20 hezar însanê wan hebe. Lê bi qeweta çek îro saha Kurdistana Sûrî bi tensîq. Belê. Bi îtîfaq bi dewletê re bê dewlet nikarin bikin ha. Bi îtîfaq bi dewletê re dijî birayê xwe yê Kurd îro saha me girtine. Em jî ji wan dibêjin ev tiştê we kirî gelî bira xelat. Em vî tiştî qebûl nakin. Lê ne manayê em tune. Em jî karin wek ku ew dikin em bikin. Em jî karin herin Tirkî re, bi DAIŞ re, bi rejîmê re, bi Ceyşul Hur re. Baş destpêka şoreşê de çima we nekir? Afwan me ê me ji destpêka şoreşê de hevalê me hebûn, dostê me hebûn, Herêma Kurdistanê hebû, dostê miletê me hebûn. Gotin ev şer şerekî dûdirêj e. Belê. Xwe nekin qurban ji keskî re û xwe nekin pira kes ser war derbas bibe. Bi şoreşê de bin bêlin di mentiqê we de ev şoreş amin be. Bê şer, bê esker. Baş, doktor em ê niha bikevin, em ê niha bikevin yanî babeta me ya. PKK hatin, PYD hatin. Belê. Ew sîlah anîn mentiqa me. Belê. Û bela xwe di xelkê dan, şer anîn welatê me. Û ew ew tiştê ku me kir wiha xera kir. Belê doktor em ê berdewam bikin. Ez ê niha biçim li gel mamoste Şepal Îbrahîm Nûnerê Rêxistina Soz bi me re ya ser Skypê. Dem baş mamoste Şepal. Dem baş serçavan. Belê mamoste Şepal yanî tu bixêr hatî destpêkê de li xeleka Eyaz. Tu hatî girtin 22 heyva niha 2011. Baş ez dixwazim tu ji me behsa vê çîrokê bikê. Çawa tu hatî girtin ji ber çi û yanî çawa tu hatî berdan jî em ê dûv re têkevin yanî van tefasîlê dî. Bi rastî silav ji we teva re ji ji kanala we re. Bi rastî ê min 22 meha niha ez hatim girtin li devê deriyê mal ez hatim girtin ew mir ştexilîn bi seyarê ez birim. Wexta ez bi war çûm jî bi seyarê ji min gotin em ê pirsekê bikin û tê vegerê. Bi rastî piştî wê deriyê seyarê hat girtin û ez ketim fir'ê Emne Cewî de li Qamişlo. Li wê derê ez du rojan li Qamişlo mam. Teb'an pirs tenê bûn, tehqîq me li kirin li Qamişlo. Ew lêdan wan tune bû bi rastî. Lê piştî wê ez birim Dêra Zorê. Dêra Zorê jî ez pênc rojan mam. Ez û mamosta Hisên Îso bi hev re bûn. Mamosta Hisên Îso teb'an berî me bi 18 rojan hatibû girtin. Lê ez û wî ketin munferîdekê de. Li Dêra Zorê jî tenê yanî wek şeqam û tiştine wilo hebûn, zêdeyê wê tune bû. Heya em giyan Şamê li metarê Mezê ê eskerî. Belê. Teb'en çavê me girtî bû, ez û mamosta Hisên tenê em birin bi em birin wê derê û li wê derê dest bi me kirin. Yanî wexta em nû giyan metarê Mezê dest bi lêdanê kirin. Bi me re li min jî xistin û li mamosta Hisên jî xistin. Belê. Em teqrîben du saeta em wilo man, textor jî hatin. Bi îtîbar derman di berîka min de hebû û di berîka mamosta Hisên de jî hebû. Belê. Piştî wê vêca ez çûm cîkî û ew çû cîkî me nima hev dît. We nedizanî kî çû. Xwişkê ez dixwazim ez bêjim te. Belê. Di destpêka tu digihê metalê me zê yanî halek xerîb e, halek ne tebîî ye. Dengê qîja ji vir tê, dengê qîjê zaroka, ê qîjê pîreka, dengê kehrebê. Yanî tu dikevê halekê tu nizanî tu li ku derê, çavê te girtiye, destê te kelepçekirî ye. Laşê te hemû bi zincîre heye. Dizanê halek yanî ev beden ne normal e. Piştî we teb'an ez û 13 heba em bi hevdû re di zinzanekê de bûn. Ew zinzane jî du mitir bi du mitra bû. Em ji bo tehqîqê em li wê derê bûn. Cihê rûniştinê jî tine teb'an. Her çar însan ji pê dimînin û êdî dikevin neqeba lingê wa de dirûnin. Em hûro 20 roja man li metarê Mezê. Şeş cara tehqîq me re kirin li metarê Mezê. Di wan tehqîqa cara yekemîn tenê li min nexistin. Gotin min got em dixwazin tu her tiştî îtîraf bikî. Tu bêjî ez reîsê tensîqiyata me, tu bêjî min xor derdixistine kolana, divê tu bêjî temwîla me ji xaric heye, divê tu bêjî elaqatê me bi muarada Sûrî re hene. Yanî bi va renga. Belê. Ez du saeta sê saeta ez mam û piştî wê veca belişî tezîb. Ji ber tiştê min nivîsand ne gor ne gor tiştê ku wan dixwest. Min doza eno Kurd yanî hatina astengiyê ku ji Kurdan re çêbûna ji 50 60 sal heta anha em jî wek Kurd em halek silmî halek aştî em daketin kolana xwe ew halek qebûl nekirin bi rastî cemî'ê yanî hemû enwaê tezîbê bi min re û hevalê min ê Sûriya re ê ji Der'a û ji wa bajarê dî tev îstemar bûn bi me teva re. Heya 20 roje ez wir mam, dûv re ez çûm Bab Tûma. Bab Tûma jî ew jî tabi'ê muxaberetê cewî ye, sê meh û nîva li wê derê mam. Li wir jî teban tezîb nesekinî. Belê. بالضبط تقريبا ez tevî çar meha û 10 roja ez mam li muxaberatê cewî piştî wê di duê meha di duwa 2012 em çûn Sednaya. Ême ji wan gotin ku hûn ê herin cînaiyê û cînaiyê hûn ê berê xwe bidin mal yanî wilo bi vî rengî gotin ma. Lê em birin wexta em birin metarê Mizê û telîfonatê min ew dan min û tiştê min dan min. Hatin li min xistin ez li sahê me bi îtîbar navê min ê yekemîn bû bakirin. Li min xistin got çi nabê di zaroka bên yanî li li cemî'ê li cihê ku hesas li cem li cem min min xistin ku min zanîbû berê min ne li derketinê ye. Piştî wê re ez û xortek hebûn ji Risten bû navê wî Humam Mistefa Etlas bû. Teban ne kurê Mistefa Etlas bû. Wexta navê wî bakirin. Di fikira we de ku ez im ê ku yanî dibêje navê xwe dibêje navê dibêje Hadir di fikira wî de ku ez bûm hatin ev pişta min vekirin yanî pişta min vekirin û xwîn avêt elmuhim me fêm kir enu berê min ne li derketinê ye rabû em çûn Sednaya em çûn Sednaya jî em nizanin em li ku derê ne wek teqrîben 30-40 însan bi dara hatin ma wek heşa wexta yek dikeve nav pezekî de û li wa dixe yanî. Hatin me bi dara yanî û teban bi ne bi kehrebê bû bi boriyê hasin bû û boriyê sihiyê bûn ev boriyê sihiyê evê kesk bi wan hatin me. Dema dengê kebla hat xwişkê dengê kebla hat behwer bike ê min min got belkî erdê dikolin zanî min digot belkî yanî bîrê bîrê kolin ne tebîî bû ew deng yanî ez ti carî wî dengî ji bîr nakim. Rabû em birin ez û pênc hebî dî bûn dido Şamê bûn û dido û sisê ji Dêra Zorê bûn bi keblan me xistin. Her yek ji me 200 kebil lê xistin yanî û gotin jî ku dengê we derkeve wê bibe 400 kebil yanî. Wilo berdewam kir heya ez salek û heşt meha ez mam bi vî rengî teamûl bûm. Belê mamoste Şepal te behsê kir jî tu nexweş bûyî nexweşiya kezebê bi te re bû. Te behsê kir jî ku destpêka wê textorin hatin li gel wa. Yanî teamula wa ji vî nahiyê de çawa bû? Yanî îşkenceyê kêm nekirin ji ber haleta we ya tibbî nexwe wextê wed'ê we ê çîk tenduristî çîk dibû we çi dikir? Xirab dibû we çi dikir? Bi rastî xwişkê ê min wexta ez li muxabaratê cewî bûm ilbek derman hingî bi min re şiyandin. Wexta dest bi nexweşiya kirin û kî nexweş heye, xortek hebû ji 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 Gumêr bû. Ew xort dema ku wî birin misteşfê wî vegerandin nîv însan vegerandin. Ê min min negot ez nexweş im. Heya ez giyam Sednaya. Wexta ez giyam Sednaya ew ji bo ku mesûliyetê ser xwe rakin teban ew ne ji kula me ketina me bibin ser textora û misteşfa lê textorê qit'a eskerî marûf e ji bo mesûliyetê ser xwe rakê wa dihewilînin. Rabû min birine misteşfa Tişrîn. Wexta ez giyam misteşfa Tişrîn teban ez nizanim ez ku derê me. Çavê te nayê vekirin. Destê te kelepçe kiriye. Behwer ke ez dixwazim ez ê vê bêjim ser kenala we. Ez ketim misteşfê de pîrek û zarok dengê wa hat. Digotin digotin Allah Sûriye Beşar û bes. Yanî wek tehedî bi me re dikirin ino ez însanekî girtî me û ez li ê şorişê me. Piştre ê merkez bi me ê got tenzîfata ê got wada paqij dike bi merkez li me dixist. Ê sîromê hasnê sîromê li me xist. Tehlîlê min girtin ê ê ê mexberê ê tehalîla derzî di lingê min re kir got win heram e win yanî win win jiyana xwe bikin lazim e win bimirin. Ez vegeriyam pişt nefsa rojê min vegerandin Sednaya. Bi rastî yanî yanî halek mir çêbû min temenî dikir ez werim kuştin û ez neçim misteşfê. Fêda ku min ji misteşfê kir tenê ew bû min zanîbû el ku derê me. Ji ber ewraqê misteşfê dan min ser danîbûn Mudîr el Sicn el Eskerî el Ewel fî Dîmeşq. Wê çaxê min fêm kir el Sednaya me. Û ela min nizanîbû el Sednaya me jî. Belê mamoste Şepal gava win di zêndanê de bûn yanî em dizanin di zêndana de jin jî hene zarok jî hene te nedizaniye ew çawa dihatin eşkence kirin? Zanê xwişkê ê min bi rastî li Sednaya min min ev nedîtin yanî bi îtîbar ê me em der nediketin ji zinzana xwe. Ez salekê bi tena xwe mam di zinzanekê de û çar meh û nîva el mehce'ê de bûm. Ez ji mehce'ê derneketime tenê roja ku ez çûma mehkema meydanî û roja ez çûma misteşfê. Û carekê ziyare ji min re hatiye. Belê. Ew jî çavê te girtiye heya tu digihê nuqta ku tu digihê de. Mamoste Şepal. Lê muxaberatê cewî Belê. dengê tehqîqa dengê zaroka hebû û dengê pîreka jî tehqîqê de hebû li metarê mezê. Belê. Teb'an bi min re hebûn Bartûma du xort hebûn emrê wan 15 salî bû. Yek ji wana ji Dareya bû kuramê Ridwan Ziyadê bû Cîhad Ziyadê. Belê. Û yekî dî jî hebû ew jî ji Dareya bû navê wî Yehya El Hew bû. Ew ê 15 salî me re hebûn. Lê ke sednaya de nebûn min re bi rastî zarok û pîrek. Bes piştî ez derketim ez pê hesiyam ino li binî hebûn yanî li cem me hebûn bes te dît çê nabê dengê de derkeve yanî çê nabê ê direxte de jî zanibê tu kî Belê. Yek tê de Gava hûn di zîndanê de bûn we tiştê li derve çêdibû hûn pê dibihîstin? Na ebeden em tiştekî nehesiyan tenê em bi Cêşil Hur hesiyan Belê. û tiştek çêbûye li derve navê xwe Cêşil Hur e. Û ez bi kuştina şehîd Miş'el ez pê hesiyame, piştî 39 roja li Bartûma ez pê hesiyame. Belê. Wekî dîtir, yanî carna nûçe ji vê dê ji vê dê ji aliyê evê ku diçûn mehkema meydanî ji me re dihatin, lê ew jî ne serê sedî rast bûn, lê bi nisbetî bajarê kurdî û wed'ê kurdî yek nûçe li cem tune bû bi rastî. Belê, belê, zor spas mamoste Şepal Îbrahîm, nûnerê Rêxistina Soz, tu li gel me bûy. Zor spas bo zanyariyên te û tecrûba xwe te ji me re pêşkêş kir. Doktor Kawa ez vegerim li gel te. Yanî ew tecrûba mamoste Şepal bi rejîmê re bû. Li Rojavayê Kurdistanê em dizanin yanî xelk têne girtin ji alî Kurd ji aliyê Kurda têne girtin. Baş yanî hûn wek encûmen hûn dijîn dijî van gir hûn dijî girtinê ne yan hûn dijî van girtina ne ez bêjim. Yanî eger niha em dikarin bêjin eger PYD hikûmetek yan wek em bêjin siyasetek li Rojavayê Kurdistanê çê nekiriba belkî mumkin e niha rejîm jî wisa kiriba ma ne rast e belkî rejîm jî niha îtîqala ji aliyê rejîm jî çêbûba li wir. Ê min destpêkê min got ji roja partiya yekemîn partî Belê. Kurdî li Sûriyê hatî damezrandin û hetanî îro jî ti carî zîndanên rejîma Sûriyê ji tekoşerê Kurdên Sûriyê vala nebûye. Ew e lê hebûna PYD û nebûna PYD aya PYD neba wê hikûmetê em negirtibana bilakis ma yek ji wan Şepal û Husên Îso û bi dehan jî wek wan tekoşeran e û rejîma Sûrî wa girtine û hîna jî di zindanê Sûrî de ne. Lê yanî eger ku Ereb li bin diktatoriyetekê de bûn ême ana em ketin bin di diktatoriye. Yanî hem diktatoriya rejîmê û hem diktatoriya PYD. Yanî ême bi rastî we wilo li me hatiye. Yanî ez dibêjim yek ji wan partiyên Kurdê Sûrî ku li ber xwe dida em bêjin Partiya Çep bû, Partiya Îtîhad Şe'b bû, piştre bû Azadî û El Partî û em bêjin piştre jî Yekîtî û Wexdê û evane ku endamê wan ketin hepsa. Yanî eger ku em emrê xwe hîsab bikin ême jî wek hizbekî serekî hegir ne ji 57 bi 65 em emrê xwe hesab bikin yanî teqrîben eva 50 sal e. Belê. Di wan 50 salan de jimara ew kesê ku gihatin girtin û ketin hepsa û eziyet xwarin ne wek wê sal û nîva hukmê PYD li ser me. Yanî mesela ez ê bêjim di zindanên Be'z de yek ji wan bavên bû heft sala li hepsê dima rehmetiyê Dehamê Mîro bû, rehmetiyê Saz Nezîr bû, bi dehan xelkê meydî bûn. Ne bi vê ecêba ku PYD bi serê me kir, bi serahet hûn me re bibêjin. Doktor niha beyanek. Yani bes ji bo Partiya Azadî ez dixwazim bêjim eva bes navê Partiyên Azadî ne yê ku PYD wan girtin bes li Efrîn. Bes li Efrîn. Yani baş e. Em çûn şoreşekê ji bo azadiyê, ji bo hurriyeta ra'yî, ji bo mafê Kurdî, ji bo birayetiya miletan. Baş e mama doktor ji ber çi yanî her tim civînên we di navbera we her du aliya re yanî tiştek jê dernakevî? Civînê her du encûmenan? Her du encûmenan. Ê baş e ji bo ku ev tişt çênebin, ji bo ev girtî çênebin, ji bo ev kuştin çênebin, ji bo şerê birakujî çênebin, ji bo ku ev merhela întîqalî em bi aştiyane derbas bikin. Me piştî ev tişt bi serê me kirin û êdî li cehda derketin pêşiya me bi şîşa û bi çeqo û bi kêra û bi sîlah û xelk girtin û kuştin û birîndar kirin. Ji bo ku şer çênebe me gazî anî Herêma Kurdistanê ba cenabê Serok Mesûd Barzanî gazî her du terefan kirin. Hatin me giftûgo kirin bi 10 rojan berdewam bû di taliyê de em gihaştin rêkeftina Hewlêr. Belê. Rêkeftina Hewlêr me wek encûmen 16 hizb û hemû kesên serbixwe bê ku PYD ti qehremaniyê ji me re bike me got xêr ser serê me hûn birayê mezin ev nêvî ji we re. Nêvî her tiştî ji we re xêr birayê mezin. Ê me em her 16 û kesên serbixwe jî nêvî. We çi qediman em hûn bi hevdû re destê me bi destê hevdû de be, bera birakujî çênebe, em birayê hevdû ne, bera mewqifê me yek be, mala Kurdî saz be, em hatin li vir me îtîfaqê Hewlêrê bi hevdû re weqeand. Belê. Baş pişta xwe dan me got sêmalka derbas kirin, dîs vegeriyan ser tewhê xwe yê berê. Careke dî me bawan kir. Pirsiyarekê ji te bikim doktor. Yani niha ew şanda Kurdî li Cinêfê ew tevlî şanda opozisyonê bû beyanekê beyan el mebad el esasiye ew jî teqdîm kirine ji Exter el Îbrahîmî re. Baş yani ser esasê vê beyanê ez dikarim bêjim yani siba yani îro lev nekin li ser siba Ekîd ew ê li ser her du alî divê li hev bikin li Cinêfê. Baş li ser vê beyanê yan li ser vê wesîqê sibe çi hikûmetek yan çi rêveberiyek li Rojava yan Sûrî tevahî hebê divê hilweşê divê rabê. Di wî demî de yanî hûn ê çawa guftûgo bikin li gel aliyê PYD'ê? Yanî ekîd ew wek şandeke di nav hevpeymanê de hevpeyman wê alîkariya we bixwaze ku hûn yanî guftûgo li gel bikin. Mewqifê we wê jê çi bê? Lilesef Me me destê xwe dirêj kir heta vir. Me ji wan re dirêj kir destê xwe. Lê ew ne musteed e teamulê bike. Ne musteed e te qebûl bike. Ê hel çi ye? Hel muşkile ye. Ew muşkile ye. Îdî ezme ye. Ezme qeyran e. Bê ku em karibin îdara vê ezmê bikin ku miletê me neêşe. Şer çênebe. Ji ber vê yekê me her tişt war hişt. Belê. Ana ji kentona çêkirine û 66 wezîr û û nizanim çi qas Doktor, ew dibêjin, ew- Ala kul hal. Belê. Ne ne heneke ev. Ez zanim. Ev tiştek gelek cidî ye ser erdê. Li pêşiya te hikûmet e, ew ji xelkê dibê min hikûmet çêkir. Xelk nizanin çi ye. Belê. Xelk me îtîham dikin, ê îtîham dikin bi înfîsalê. Tirkî xwe li me ji dandiye got, got em dewleta çêdikin, Ereb got vana Sûrî perçe kirin. Û fi nihayet tiştekî wisa nîne. Belê. Yanî ev tiştekî berê îdara mehelliyê hebû, Hizbê Be'es çêkiribû di Sûrî giştî de. Ev şiklek ji wî şiklê îdara mehellî ye. Ne ti tiştekî dî ye. Ne navê Kurdî ye, Baş, doktor, ne sûda ew wan dibêjin Kurd e em û em ne nûnerê navê hizbê wan Kurdan e. Kurdî ne Hûn û ne jî ti dibêjin tiştekî. em in nûnerê Kurd e. Şer em in şiya ku şer'iyet bi me re ye nûnerê Kurd e. Baş we şer'iyeta xwe weş ku aniye. Ya ez nikarim ez bêm ez şer'î me û ew jî nikare bêje ew şer'î ye. Ême em şer'î ne tarîxekî me yî em çi hizb in ew çi hizb e. Em li ku hatin damezrandin me çi kir, ew kî ne li ku hatin damezrandin wa çi kir. Em çi dikin ew çi dikin. Em li ku ne ew li ku ne. Ev dibê ku em bizanin. Lê bi rixm her tiştî em lê em birayê hev in. Em giş wek hev. Werin bi hev re em bi hev re kar bikin. Lê ew ne misteed bi te re kar bikin. Belê doktor. Ana emeliyen em di nav muaredê de ne. Em çûne Cinêv, li Cinêv teqrîr mesîr Sûriye yanî çarenûsa paşeroja Sûriyeyê ku beyan me ba vayê eveya eveya ne a cerbayê û ne a wefdê hikûmetê ev a Umam Mutehîdeyê emeliyen di vir de di feqerat alî de dibêje ev tişta yanî dibê ku bibe bi aştiyane bi xweşî lê gog nebe wê di bin feslê heftad bibe. Ev jî çi ye her bi 33 xalê gog dane yanî dibêje hikûmetekî întîqalî ne heyet hukm întîqalî ye ku hemû pêkhatên Sûrî tê beşdar bin Kurd û Ereb û Suryan û ewana ku reşenûsî destûrekê deynin cemiyekî tesîsî deynin. Gelek kurt maye doktor bibûre em ê werin li ser ez niha biçime aliyê mamoste Lewend Hisên Serokê Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriye bi me re ye ji Elmanya. Dem baş mamoste. Dem baş. Belê mamoste yanî bi nerîna te ev ez bêjim fermanê girtin yan girtina xelkê bi nerîna te fermaneke ji rejîmê yan ji aliyekî dî? Bi rastî girtina eva çalakvana taybetî ne biryarek di baweriya min de ji rejîmê tê kirin. Di destpêkê de li taxa Rojava, Zorava, li taxa Rojava li bajarê Şamê bi rastî gelek çalakvan hatin girtin, ji wana kî Ciwan Xalid û Rajal Altemir. Ev xortê. Hemen xortê Tensîqiya Brahîm Henano bûn. Li gel çendekî dî hatin girtin, tev hatin berdan, bi tenê ji wan Xalid û Raj Altemir hîn girtî ne. Di vê dawiyê de berî du meha bi rastî êrîş kirin navenda Encûmena Niştimaniya Kurdî û tê de gelek hatin girtin. Ji wa tiştê ez nas dikim jê re dibêjin Ebdulkerîm Bavê Yilmaz, ew jî endamekî Partiya Azadî ye û endamê partî hate girtin û ev tev de li Şamê li gel çendeke dî ew girtina heta wek îro jî kê rewşa wan nediyar e. Mamosta yanî mirina te kî kî fermana girtinê didê? Te got dibêjî. Ji bo biryara girtinê li herêma Kurdî baweriya min de biryara rejîmê ye û yê ku evî biryara ha bi kar tînin asayîşê PYD'ê ne û diyar e di girtina destpêka ku bajar kontrol kirin û ket bin destê wan de gelek çalakvan û gelek xort hatin girtin. Ji wanakê hema li bajarê min li bajarê Tirbespiyê neh xort hatin girtin yên çalakvan bûn. Di dema ku berê xwe dana mezarê nemir Mala Mistefa Berzanî bi mehna ku ev kesê ha têkiliyê wan li grûpên li grûpên tundrê hene. Bi rastî ewan xorta wan ciwanan di dema Hinek alozî çêbûn li bajar. Berî her kesî ewanakê xwest ku bajar biparêzin. Yanî li ti nakokî di navbera we û asayîşên PYD'ê de tune bûn. Piştî vê jî ev xort hatin girtin bi rastî yanî awayên tezîbkirina wan min bi çavê xwe dît yanî bi rastî tiştekî gelekî kirêt bû. Hemû şêweyê azadkirinê li gel wan bi kar anîn. Bi rastî yanî gava Mamosta ez vê pirsyarê ji te bikim ez dixwazim te te li Ewropa didijî. Tiştekî wan nekiribû. Mamosta te li Ewropa te dijî em dizanin mafê rojnamevanan li Ewropa ya mafê her kesî ye çi di dilê xwe de bê bêjî. Lê bes ez vê pirsyarê bikim wek ku ne li gor qenaetê min e jî. Li Ewropa jî em dikarin bêjin girtinê girtinê rojnamevanan çêdibê eger wek ku em bêjin yanî xeletin mihenî hebin teşhîr hebê ev tiştê yanî pê ne mesmûh e di rojnamevaniyê de. Baş li Rojavayê Kurdistanê nerîna te yanî ev jî nakeve vê çarçoveyê de? Belê, heger ewanakê li gorî bêjin me destûrek ji bo Rojavayê Kurdistanê damezrandiye û me nivîsiye. Heger destûr destûreke esrî bê, destûreke modern bê, gerek bi van şêweya bi kar bînin. Bi taybetî kesê rojnamevan diyar e ji dinyayê tevê nayê girtin. Nayê girtin li haleke tenê, hala ku ew kesê ha ew kesê rojnamevan li ser taybetmendiya kesekî binivîsêne yanî tiştekî têkiliya wî bi karê wî ve tune ye yanî wê çaxê jî kê heger tiştek hebe helbet gerek dadegeh hebin ev dadegehê ha jî kê gelek tişt hene yanî diyar dibin yê rojnamevan hişkere dike ji milet re ji bo bi taybetî şaşîtî yanî şaşitî ke hebin ew şaşitî ha bandora xwe li milet dike bandora xwe li Yanî li rêveberiya bajêr bike ya welat bike. Di wê çaxê de ji mafê rojnamevane gerek va tişta diyar bike ji bo raya giştî û gerek binav bike yanî kesê ke va karên ne durist dikin ji bo ku ev kes ev kesane bêne dadekirin yan jî bêne muhasebekirin. Di bahweriya min de li Rojavayê Kurdistan yan jî ke tiştê heyî yanî li ser Malperê înternetê yan li ser kanalên kurdî hîn ti tecawuzat ji aliyê peyamnêra yan ji aliyê kesên çalakvanên rojnamevanî yan tiştekî wan nehatiye kirin heta bên girtin. Yanî bi tenê kes tê girtin ji bo çima ne layîngirê PYD'ê ye. Gerek ev ev pirs yanî çareseriyek jêr bê dîtin. Nabe ku kesê rojnamevan bê girtin. Li Ewropa nayê girtin. Li Ewropa tenê tê tê gava gilgilehek li ser hebê. Di çê dadegehê çênabê yê dadevan jê bipirsê bêjê bê ka jê derê te çi ne yanî. Ne ji mafê wî ye li gorî yasayên navnetewî wa ye. Lê li cem me li Rojavayê Kurdistan ne wa dibe. Yê rojnamevan tê girtin bê biryara dadegehê. Dibêjin me dadegeh çêkirine. Ew kesên dademend bi taybetî kesna nexwendevan in. Yanî wê çawa wê rêveberiya welatekî bikin? Ez vê ez vê tê nagihêm bi rastî yanî. Ev cîkê delîlê xerabiyê ne delîlê rewşeke dirust e. Belê belê mamoste yanî tu dizanê jî mesîrê mesîr ez bêjim van kesên girtî gelek hene yanî ji birçîna jî niha dimirin di zîndana de. Ti yan bi nerîna te mesîrê va girtiyan çi bê? Ê got çû xelas em destê xwe jê bişona got bêjê. Li gorî li gorî yanî dadanînên ku digihên destê me bi rastî di hundirê di hundirê zindanên PYD'ê me bi rastî gelek gênc hene, gelek çalakvan hene. Ji wan bi rastî em nikarin tekîd bikin ji ber ku ew zindan ji me re nevekirîne wek rojnamevan yanî. Rojnamevanên Kurd gerek zindan ji wan vekirî bin, gerek ji komîtên mafê mirov re vekirî bin. Ev tiştê ha nevekirîne. Car carna bi rastî hin dadanîn dikevin destê me de Dibêjin rewşa wan xerab e. Dibêjin belkî hinek ji wan hatibin kuştin di hundirê zindana de. Ev jî bi rastî tiştekî gelek xerab e. Di vê dawiyê de grûpek mezin hat girtin hîn heta niha kesî li ser nenivîsiye wan nas nake yanî. Dibêjin divê gelek xortê muhendis in ji bajarê Limêran gelek dostê dost û layîngirê PYD'ê ne yê ku Yê ku qebûl nekirine şaşîtî berdewam bibê. Ev problemek bi rastî gelek mezin e. Wek rêz û silavê min ji Doktor Kawa Azîzî re wek gotî yanî şêweyekî diktatorî bi kar tê anîn. Gereke ev şêweyê hanakê êdî nema bê kirin. Bi tenê kesek bêjê na çênabê bê girtin. Gerek bêjê na em lê guhdar bikin çima dibêjê na, çima dibêjê şaşîtî hene. Gerek ev va şaştiya em durist bikin. Ne ku em herin yekî bigirin bi biryar, bi bahweriya min de biryar yanî biryareke gelekî xeter e, rewşa milet êdî digihê yanî Belê, belê zor spas mamosta Lewend Hisên bibûre demê me yanî bi dawî tê bibûre gelekî zor spas mamosta Lewend Hisên Serokê Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriye ji Elmanya tu bi me re bûy ser Skypê. Doktor Kawa ez vegerim li gel te pirsa dawiyê. Yanî ew bi rastî demê me îro gelek kurt bû, ez nizanim çilo dem jî çû. Yanî niha em dizanin li Tirkiya hîn heta niha jî girtî hena li gel we. Baş yanî mewqifê we ji Tirkiyeke siyaset çi ye? Ji ber çi heta niha em nabihîzin wek tendîdekê meselen va girtiyên ku li gel Tirkiye. Eger em bêjin Tirkiye û PYD em wa deynin di nefsa yanî wek ku em bêjin di nefsa alî de û kurdê dî yanî di aliyê dî de. Yanî kî ji wa bêhtir nerîna te yanî kurda dihêlê cem xwe û wa digirê û Zata rehma tirka ya rehma PYD? Ha ew e mamoste. Ya ez nikarim birayê xwe bi dijminê xwe re muqarene bikim yanî tirk tirk e û PYD kurd e fî nihayet emr yanî hege teadek li min jî kir dibê ku mero tehemula hevdû bike mero neke şerekî mestir yanî. Yek dîn yek bi eqil. Emrê me ji Xwedê re min çi bikin a? Teban ew tiştê ku tirk dikin gelek şaş e. Ez gelek li dij im ku Serok Ocalan di hepsê de be yan bi hezaran tekoşerên Bakurê Kurdistan birayê me ne, tekoşer in, ruh û canê me ne. Ew ê jiyana xwe fîda kirine bo welatê xwe. Em bi hêvîdar in rojekê Ev zulm û zor nemîne ne li cem PYD'ê û ne li cem Tirka û ne li cem Ereba. Em jî weke Kurd, weke bira bikaribin bi hev re bijîn. Jiyanekî normal em hevdu qebûl bikin ku ciyawaz bin ji hev yanî. Yanî em nabihîzin ev girtiyên li gel we rojnamevan in, reîsê belediyatan e, perlemantar in yanî ji ber gelo hûn li gel va îtîqalatê wan e yan hûn çavê xwe belaş digirin ser va îtîqalata? Yaxî em nage em digirin ne ji vir jî em digirin û ne ji wir jî em digirin. Her tiştek ku bê girtin li dijî qanûnê, li dijî mafê merov e. Her tiştek li dijî mafê merov be her kes wî rexne dike. Wek ku em van rexne dikin ji ber ku li dijî qanûnan e, li dijî mafê însan in em van jî rexne dikin bi nefsa sewiyê. Belê zor spas Doktor Kawa Ezîzî Nûnerê Partiya Azadî li Herêma Kurdistanê tu me re amade bûyî li stûdyoyê. Ez spasiya Mamoste Şepal Îbrahîm Nûnerê Rêxistina Soz jî dikim. Zor spas bo Mamoste Lewend Hisên Serokê Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriye ji Elmanya bi me re bû ser Skypê. Ez lîborînê jî dixwazim ji xanim Gulîstan Werde Silêman. Belê temaşevanên hêja zê bes li bîr we bînim. Yanî em ê wek ku bêjin rîportajekê me çêkin ser girtiyên Kurdî em ê ji nêzîk de derxin. Xanim Gulîstan jî wê di nav de bê. Xeleka me ji Eyaz îro jî bi dawî hat ta rojeke dî û babeteke dî bimênin bi me re û bimên di xweşiyê de.